matangi o tātou anganga nei ua taumua i le lani ua tautonu malele o Yesu e whaauli maua whaia ma tautai na te tausi pea na te tausi pea lewa ne ia i se pewhea ua se Você vai
Mabai.
Fetala I mai Yesu. Wau nei ore toi tū mare hoke. Me whātūtua mai a te haka. E winawe na oti a e ona lapa. Tangata ola o fōi o e whātūtua mai a te haka. E ne o tinapa e o i whātūtua. O le mea te nofo ai o le atua o le whātūtua mea. O i o lalo fōi o a. O le rii o lo mana malapa ia. Malo uolo ta. O ai ea se o te whiwhia. O le rii o le manusi o ia I lo polo. O te mataku ea ia te. Ia whawhtai a lama le rii. O wā o la ia whawhafuna I le leo o apata. O le rii manusi manu kakatawi. Na whātua tuanu roto I ake. Una o mau ai lea o le fisoso. O lea, whiawhia ai no roto. O opiwi atu ai I la pesa. A wā o mātou miloa. A whai e le petia lo mātou whare a tanga whare na mana. Ko ia sei mātou le whare mai le. Whare e le whaia e le. A whare e whātua ui le rana.
maia tātou tāpo i atu i le tua. Ai whaafitai i le tua, o le na te whoi na mai le manu malo i a te tātou, talulo tātou wali i o Iesu Keriso. O le nei, o uso pele, i o tautu mau, ma le whanga e tia. I a alualu lo o tau whamalosi ngā luenga le li, ma le au noa. Ne i au tau iloa, e leo se mea whale au ngā lo o tauti ngā i le li. O maia, tātou tāpo i atu i le tua. Amene. Mātou te mawhanawhanai ma lotu te leai. Nea ngāngai au mai o le mauti noa i o mātou loto. E a whiaina i mātou le loto nuti momoia ma le whanau noa. A whio maia se ia e pāpatiso ina i mātou. Wha loto tele ina i mātou. I o mātou whaia le tāpo inga i a te oe. I nea ngānga atoa ma le whamaoni lapa. O lo suafa Keriso o mātou wole ma wāla au tuai. Amene. E sua suafa lea o sili e se ia, suafa umalawa o mātou apa ia. Se fulu ma le whāle vi inga o lea tua tātou te pesiai, a mai ale vi inga o lea tua taitai e tātou le sunga ia. E rimia la au le olo le tau simitanga aluenga alo tua nuu. Moa tātou tārsanga. Se fulu mana whārewi ingo le tua tātou te pesiai.
Tato wifo ma whama walalo i le tua e ala talo. O mātou vivi i le neitai au. Ma ua o mātou walanga ina le leo le manu malo. E ala ia Yesu o le suafa sili lea. I suafa o malawa. Au wai tele suafa. Ai le tāua. Au le suafa lea sa ia. Fofoa ai le whao le tanga i Jerusalema. Au ua tongo ai tutonu o Saltangaloa. Lou lava fina ngalo alofa i au tangata. Lea tua o le manu malo. Lea tua fofoa. Ma lea tua e awai. Awai fai mai a fai e whao matia lo mātou wola. Ao le ola ua ofo ma ua toina moe. O le ale mea la mātou whanua noai. Awa wa susulu mai lo mala malama i le pongisa. Wa maua e mātou le file mu ma le whātua tua. E mātou te sava vali ai le neila lo langi e le tūmau. Le tua whawhetai tele i le neitai au. Wa mātou whewai ai ma whemoli mawai. O ainga o le tina ia sara. Ai mai se foi o le mtanga luenga ma le tausi mtanga luenga mo tangata lau tele. O e fai mai o wo mau mea mai. O whanau ma lato whanau e na tupu mai le neitina. Whawhetai tele le tua. Se tina sa fai ma whatupu ola e tonu o le ainga. Sa whatupu ina ai le ola i e lato te fia maua le ola sili atu. A leo o mātou mōli maule nei taia. Sa whai lava ma le mativa. Ao se tina o le sa ia. Fo ai lona ola ina ia ola ai nisi. O le ola sasa ili ai le tamao ainga ma le tū le leitu tonu. O mātou nuu ma le ainga e maise le tau singa o lo fina ngalo. Le atua vi ia lo wanga le lei. Ui ai ma maole ala. Ui foi sa o mātou vala i vasa. Au o mātou wheloa i maua to e ifo mai lava lona soifua tau wao ngā ina. I lona tupu anga ma lona whasi no manga. Whawhetai tele le tua. I mea lofa ma le whao ngā ina o le tina ia sara i to tonu o lo mātou nei ainga. Whawhetai sa ia whaia le whatu ainga tausi. Sa ia wha mau popo, ma ia maua e mātou so tanga mawhana whana. Whawhetai sa ia wha ma ite mea le lei. Ai mai se foi. Sa a mata mea e ala i lo mātou nofo whearwhana. Whawhetai tele le tua. O nisi wafe moe le whainga malanga. O nisi foi ua iai le sau whainga o le malolo manu malo. O nisi foi wa se e i luma o pou ma ua whaila tau ma wheta lainga i tutono o mātou ai. O le tinalea na afu ai o na mātou maua ia whamanianga. Whawhetai tele le tua. O wao la wa whionga sa e fo ai. O la wa whionga fo i sa whai o ia ma mea lofa i tutono o mātou ai. Au ia fo i sa tau wau ngā ina lava i so sea. Ia whawhetai mawhtanga mawhana whana. E mai se foi o whanau o whai e la tau te wha wawina ngawhai tu tono mātou ai. Ia vi ia lava o ele atua. E alu le nei tai au. Ai sili lava le mori mau o lava whionga le wawhea ngai ai malitina i asaro. Ia whamangalo i mātou. Whamangalo foi le nei fonga. Whamangalo foi le nei tina au mātou militino whātasi le nei lalo langi e le tūma. O ani ona leia apo lea e whai ma whāua. A whai fo i sa se le savaringa. Le li ie o na o laua whionga e te whātonu tonu o mātou wala uma. O la mātou tū o le savali ma le tautala. Ua le lilo lava i mātou i laua whionga. Ia hawa mai pea lo mātou se. Ma mea ua whaia ma lo mātou le mautinoa. Ia whai o se ala fua le li ie.
e mātou te mauai le mawhanawhana o lo walofa tūnoa. O le whaolatanga lava lea, na e manu māloa i le oti malitunga mau. Se ia whaavava ai ma whapupula ai mata o tau waso tangata. Ina i o mātou wola pēle nei lalolangi. Ai a awalawa nei o mātou popole pē atu vale. I le taimi e whai ai lo fina ngalo mo i mātou taito tasi. E te wala au mai, au whapea lava o na whai. E ina nei whano i mātou ono o lo mātou whatamala, malo mātou whamawalurunga. E le maua le i mātou le tau sini o ngā o lo tau sini o iai lau kevisiana. E maua i mātou le whaolatanga. Pe a whai e mātou te talia o Iesu e vea mō mātou walii mō mātou whaola. Ma whātua tua i lo maliu e whaola i nā i mātou o tangata. I alofa mai le atua i le nei tai au. Toe sauninga, toe waainga, toe o mafutanga i lungo le nei ele ele. Ai le tu watu i le nofoanga e mapu mamalo loa. Le li ielo mātou o tua. Ia sisi le fu o le manu malo i le ni tai au. Ma ia mawalunga pealo lava viinga. E so mātou wola whātau wā. Ia anga le leila wauna maua le mawhanwhana. Ma le musmusunga lo wanganga i tu lei mai. E lau wauna malo lo man malo malfatua. Mai se foi o taulanga soifua. Ma o mātou a inga ngalua. Mātou talo i laua fionga. Ia o au ina pea i mātou i tu waso, ma taimi whainga tāro mātou wala. Ia ngā leila umtanga luega, maua lau wha mawhan whananga, e le te maa le tausi mtanga luega, ma le presidente o le auso. Wha pea le mtanga luega, a wā pea lo lātou no fotua vai ai i lo finangalo, i to tonu o le nuu ma le afioanga. Ia mātou talo, wha moe moenga lo e kalisia. Tau whai wi ule nei masina. E ala le osi ngā taulanga i lau wafio. I o mātou whaia mea tonu tusa ma le musumusunga o lo wanga. Ai awalawa nei whaia o mātou loto. Ai tu ulo fina ngalo. Awa o i mātou i a wafionga pe a whai tawina. La unga ina lo fina ngalo. Whao ngā ina lo mātou whatau wā. Whai mātou ma mea whai ngāruenga. Ina ia o mātou malo losi pea matutu mau, male mauti noa i la mātou savalinga. E tau ia te oe lo mātou tau sinionga le nei lalo langi e le tu mau. Whātasi ai matalo lilo tangata lava ia. Wa e sila fia mea umalawa. Ke riso whaola, wa mātou wole ma pala awa tuaine. Lo mātou tamae o le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo fina ngalo i le lalolangi e peo ni whaia le langi. Ia e whai mai a te mātou le aso nei a mātou mea ai e te tau male aso. Ia e whamangalo i a te mātou, ia mātou wangsala. Peo na mātou foi o na mātou whamangalo i nātu, ie wangaleanga mai a te mātou. Awa foi taitaina i mātou wa le whasoso. Ai e lawe a ia i mātou wa i le leanga. Awa e au le malo, mana, a toa malawi inga e whaavavaulau. Amen. Whaitauina o whiong pa ia le tua. Tusi mai whengang tuai. Whata onto tolus fulmaltas. Au te whaitauina nai whai upu. Ua wawa ai o ia mionga alona ainga. Ele ai foi o ia me ai ele pai e. Tūlai maila na whanau, ma whaafitai i a te ia. O lana tane foi ua vivi i a te ia. Tō telefine e a mi o le lei la tō a oe. O whaasiri oe ia i la tō uma. O le mātanga o fie pe pelo lea. O
le mea whātau waa le la le lei. A le whine ua matau ia i owa, e vi ia lava o ia. Watu ia te ia le fua o na lima, o ana ngā luenga foi, e vi ia i o ia i whaitutoa. Tusi mai le whinga in fau, o mua le Timoteo i lona matau pue wha, au te whaitawina, Koe po sifurma le lua se ia wha maea. E whasanga i le whaitau ma le apopo i atu. Ma le ao atu se ia o walu atu. Aua ni whatala le i mea alofa. Na tu ina atu i ate oe. I le waloanga ma le whae atu o lima o toe ina. Ie mawhau ia mea. Ia e whamasani ai, na ia i loa ai e tangata uma o oe o le alualu. Ia oe lava ia te oe a toa malaua o atu. Ia e tu maupe iai, ua a e whaile na mea, whaola ina ai oe a toa mae ua whalongolongo ia te oe. Talo lava i le mana o le nganga pa ia, whaapupula ma whaamalamlamaina, winga lilo ana fionga ua whaitawini. Tu mau ia te ia lona vi inga, nei se ia o i whaavavau. A mai le vi inga o le tua, ia na tu watu leo le avanoa i tātou wainga. Ia ua mōri mau o le nei tae au. Se lau tolu sifurma le lua le vi inga o le tua tātou toi pese ai, e sule ali ia ututu atu nei lo uola mataulanga e pa ia malelei. Se lau tolu sifurma le lua le vi inga o le tua.
le tua mātango fie. O le suafa nā o mauta e pule i te inga lea. O lea tua o mātango fie. Le walangia i le so. Tonua wā. Tau maupuma. Fiuma tio talama lea tangaloa. Tō whamalie mātua marolo malo. E maise o mātou ainga. Sunga e tau maupuma, fiuma tio talai. Ma tio talai lo mātou ainga. Tō whamalie foi Vaaulu. Ma leitua lo mātou ainga i tua mua. Fain tari, fio a toelma, plato ainga. Mas foi o pepe mfanenema. Leo langia i falfasa. O au tu malo le fionga i ala tfale. Fine ngalo mari lio lato ainga. Vea so vai e fain fatau va. I feo matu ainga i nei. I vai whanua. Mātu ainga i vai riri. Mātu ainga i saronga. Mātu ainga i salawanu, mātu whiroa. I tele o mātu ainga. Au tasi te whaftinga o alea. I mātua malolo, malo. Mauso mutua whafine, malanga mamau mai. Mai se ho tina malolo i a loriu. O mātou ainga. E vele whatau wao tio tala. Tau panu se i loa pa se langona. Ta whewhea. Ta rilia. Isea. Ua malu lea so. Le au whai pese ua. Pese lea ua ngelu. Ai o le mere le whai le langi. Papele o so mātu kala. Lau sunga le. Te mā. Sunga tau sintanga wena. Lau sunga tau naola. Tupai. Tā pafua e lau suafa e le o turi o vale. Ko se whati o sala. Ka ia masa ma mamalu o lau sunga. Io e amo tonu o mamalu rei nei. Lea tua o mātango fie. Malu ai o ua mātua no tāngā wena. Pero sa mātuka. Mālo a fua ai lau maua. I lau soi fua mo sa tātou woro. Whai e o tātou rua lau silwhai. I lea so. E uia se whamoe mua o le sā o le whionga i swafa le pēa. I au taito rea. Ana le tutusa ma le fina ngalo le atua e ala i tā sanga o ua matua. E le tau nuu i tono whanua tanu ma le la whanga o whiungi tio talam tau mapu. Ma lofa aftai. Ma lofa aftai na rue. Mai e le taimi to ai ai te sā kontina. Se ia o le aso. Ia se taimi o na o le ia o se mātou leo na se mātou tala. Ma lofa tai, ma lo ngā lues. Ma lo whato toa i ngā wenga he tua. Pai o tāpua inga. Tātou ma loa au fia poto i le aso. Ue whai mai tue fia o le lalolangi. Ona o le wala upa ia le atua le tina o le ainga. Fionga li soa whalpea i a taito. Tau nuu mailo na sā. I nei tātou foiala. O te whawheiloa i atua i lo tōpa ia, mo lo tō mamalu. Wa fio mai mo tala mai au le so. Ono toi taimi mo toi aso le mātou tina,
malo le alofa. Malo whaftai. Le manatu I mātua malolo, malo. Ia Aoina ma te risia. Ma le whanau, o whanau. Tau sila mai, o matu ai tō tele o wale tō se fulu tangata malanga mai. Tinā lea. Lo whangia le tinā. O le urua I tangata na mātou loa I whafo. Maruru e mātou pa. E iai se taimi, I ona whaireo sa mātou tala ma sa mātou mole mau. E whaftai tele. Tala ona whaireo sa mātou reo. Mātou so tō mtu pārpala. E se taimi ona siu mai leo ka mā malolo. A la whaisau mole mau lai titi. Nā na whawhiro ai. Siu malu, siu mai. Kako kei mea le kasi ala umori mau ase. Kako whaalo I le aso kaki ngā. O mai ma o rua isi ama kalau. Mai kako kui, kako whaalo I le aso kako ki ngā. Ia. E kut kei mi whenla ko mon mau. O mai uma kako. O se taimi ona whaile o moli mau ale. Whanau pipia. O le moli mau lea. O le moli mau lea le whanau alisi. Koe mai e sungo whatu I au. Whamuni muri se I. Mai au I. Sao noa mai. Whai al whawhiloa I. Whai atua I mara tau moli mau. O le ala lea o whapea ai. Te umai tau mai nisi o mātou mua. O le fia. O le fina ngalo lava le whaiwhi au. E whapese si au fia I loa o mātou o mai a. Whana umar malo. Mātou e uia I le awala le whaitoa. I o le ala lea. O le tina lea. Ta si iwa fitu iwa ia Februari. No malanga I New Zealand. Ta si iwa fitu iwa. Sa o lau ta piano I. I si whaiwhi au o pala. Ia na no umalanga lole le umalau tapiano. Tau nuu atu no tau nuu I Grady. Sa uaru I mea whasipepa, sa si iwa fitu iwa. Mātou no nofo maula. Martinane. Ula o le uso leo fionga le sua whalpea ia taito. O iei maritama o Feleti. Fred. Tama silo mutua. Tama lea sa au papalua lo te mile. O ino u amataino suia me o naptini. Au to asfulu iwa o tau sanga te mile. Na uso ia e tama lea o tau nuo lai titia. Mātou maulo wae o ula ma salai whaingalua. Ai mā nofo ma silo mutua whaseng. Tinao sala. Mātua malolo. Mātou no nofo iai le telo tau sa. Sa walu e le o stangata no fo mausa o alu me fas pepa ta fa. Ai te o latu ave la u la tanite pito ai la. O sola ai lo ina. Se ia o ai no fo mau ta siva valua. O manui ai au o mātou a inga. Ala, Taito. Se kele a. Mandia le whaalolo. Ana le ai oe. Pene ia o sari le popo tu sa tātou. Inge ia oi ia ngei. Ia oi. Aftai tele ia te oi tina. Ia la leo le mātou lo tua. O le wari umai e wia no vatua. E ana le ulea vatua lo matua lea. E le hai masisi o mātou whafu. Wala kira walu mangu wa ngarti uman. E nei masisi a wakua. Sa o le tangata na piki e lom tua. Piki a lom tua mse le sao kia. Ia o mua. Watu loma. Ia o malu sunga tau mapu. Ia o ngai a taito whawhalpea. Manai mātou woi ai tua. Mātou keo freni ai tua. Mātou keo mawe. E whaia mātou solo manisi o tūranga whapena. Ala, tai tele le whaaloalo.
le ngalo oe. E ngalo oe. Ai mi uma. E ngalo oe. O roa ai ma o pupula. O ai ma o inu malie. Ona o oe whaftai tele lava. Lofa mai le atua. Aua sau no fuanga maule langi. Tau sini o iai tātou. Au ale ola e whaavau. Manuia lau whai ngā malanga tina. Misi a oe. Whau mia. Ini kali ko ibigay sa malanta. Pauloan o maliyo. Mga wapupungi na makapungsa. Isi ao. Ino ko nga hindi. Dahil nga mong tauto. Yan nga. Abak ko, iwan mo. Yokan. Ipuwi ba? Mapay ba? Patpong. Yung lang pulo. Bakoy ako kay. Yung kapel. Pero yung kala. Pulo kay. Yung laki ako yung malabangay. Pasok. Pulo ka masapang. Lawa. Laki umay mo. Ay mataya ko kami yung pang. Pwede yung pwede alam nila mo. Magkukuya siyang pang. O nga lang kukuha niya. Lumakuha na alam mo umupong-upon. Pagpibiki ng pipa. Wang ada yang lumakuha na. Ilaiti. Lesen na. Yung siya ka ako. Siya. Dewa. Kalayak siya ka. Kung pagkuha niya. Mas boy kung makarkala is pagkuha. Is puayala pagkuha yung makarkala. Ang ada makala de mentor. Mokka ko. Mokka ko. Dia kay ko na dia palong-long sa mga awa kay kay. Mi ngao mi mo kwepo. Ngao mi ngan lak. Ngao mi ngan. Pakai pet au mang romang. Ale perkuai. Ini siya makuai. Sa uwar ito. Makangakal na. Maroro may maayong kaya o sao mà kau phát của mày o phía quay sang ngắc o cái này là ba kau mà nó phát sang ngắc có ingat pulau này pupura mày cái này bằng ngạo ấy đeo o phía sau kịch phát sang ngắc màu ingat phúc mày o Kami nak pergi saya dengan pengakan polongan. Depan palang yo ay maoko. Moy ya sa fit polongan ka ko miyet pa. Pare ay. Ho si may ay. Koy maday pa kay ken. Kay ko mo me uma. Kay mo me. Dia manlang. Dia desa pa yini. Apa ini desa lo ni. Desa polongan. Dia kay sa Mawia kini na pala. O mama ko mo holo kai. Au sul ma ko pese a sirofia nga pamolmole. Ma vai nga ta vita mayo na pesta. Ako pesta kas.
mani o mātou a leu. Wha mangalo i mātou. Manuia lau maranga. Ia. Manuia lau maranga taito. A tai. Hei lo sunga taita. Ia wā, whamaro whaktai. Ia le alofa mareanga leo le tua. Malo a fua hai lau mua whaktai le tua le na pule whasui fua. Uia te te maru tō sui fua mar tato ora. E ua tato whafsanga e whapedei. Ia le alofa mareanga leo le tua. Whaktai lau sunga tau simtanga luenga mareanga noa. Ai wau pulai atu. Ele umfasa mori mau. O pulai atu e whai atu fisina mori mau. O lava. Le mato mafutanga male. Malto whenei a kai. E utu fasa moe masani o tatu whalongo longo e toi ina matua malo matua. E mana tua pule. Ai le martua whanai o. E mana tua ni mea le lei sa whaistangata. Ai le tate le mana tua ni mea le anga sa whaistangata. A whaifoi tātou te mana tua ni mea le anga sa whaistangata. Tātou te tala sua iai. A stangata whai mea le lei. E tala noa iai tō i mana o mātua. Talo sia ia. Ai so o le whau ma le whau. Whapena upu ta te whalonga i toi ina malo mātua i aso ia. E moli atu alau whaftai tene ni tina. Tina ne o sala. O ia o le olu matua al whanau a Vaaulu ma whaseng. Ai maise nai o nauso ia mai tua mua. Mo na tua ngati. O tina ne. Iou lai titia ne. E makau kia le oke. O ke le pelo kwai. A le oke a ki ngādi. O lo o afi fia i kongu ni mo le alofa. Mo le moni o le alofa. O tina nefo. E le pito tasi so na alofa. E tutusa e ia le ainolon tamama le ainolon tina. Whapena unga tini ne. E lem fai o na whapito le alofa tini lea. E tutusa ia lo na alofa i lo tama. E alofa lo tina. La uawa vai le il matau maftanga. O le tene foi dea. E tele ai toa mua. A sau foi nei sa foi nei. Ia pena stasi vai asu toa alfo le to nofu toa mua si o tama. Whaftai tele lava penko sala. Whaftai tele iau mele lei. E muri atu lava unga luenga li lisa. Fia sila fia le atua mea uma. Whaftai lo sao. O whai tono al tato Aoina. Ia e magse fogi a sio Aoina i tua mua. Malo, whaftai tele lo golofa mo lo wanga le lei e le whainga ngaro lo golofa. Whaftai tele lava. Ia si au. O le mau pupu lea. Whaftai lava. Ia o te whaatulou i lau tū, te whaatulou i lau tautala. Ina nei sala se ngana. Ia ona whaitau wina leo. O lo tina whaatau ngā. Ia o le i whaia sau talai. O te whaatalo whaatu i. Te lau sunga tau simtanga. Ia malo whalitua la le lei. Whaatalo whaatu fo i le. Pa ia o ni tanga luenga. Malo si i tātanga loa nei. I whalitua matau si o te paau. Maainga. Ia le ngata i leo paolo ma ngafa. Na i o mātou.
ai ngai salunga o sal lavalu pe ona maua lelei tae au ia e mai se foʻi te faatalofa i uso o sala ma tuagane mai tuamua ae mai se o siana fanau pe lē ma mamae lona loto sa atu au te lē tumai ai na tuu foi o te lē sau ia ai ona pe lava ona silafia fatoatoa le masina ia ua na sola ai le faifeʻau ia sa taumate pe o te sau sa lagona lava le fia sau ia ai ua leai se so o pele te togi ai se pasese sau ai le vaalele ia ai na fai mai se au fanai ate aʻu mam sau e ana o le loo matua lea e te lē lona sau i le olaga o le matou tamā matou te manaʻo lava i te alu se i momoli le faafetai a le matou tamā ma matou le fanau ia ona o le sao o taito sala i lona olaga aʻoaʻoina mai lava i piula seʻia oo ina faaipoipo seʻia oo ina ngase o mea uma e fealuaʻi ai asuasu i vaaia lava le tino sala a lē sau e lafo mai lava le seleni e oo lava ina ua atoa le fitusfulu tausaga ua taufai mamaʻi uma laʻua ae na alu atu lava sala i le mamao o matone lato e asi ia asuasu ia ma feiloaʻi atu ai ua ua silafia foʻi sala e le o toe umi foʻi sona taimi ua alu atu le simaʻi e asi le simaʻi ina ua maliu asuasu ua sa faauau e ula le ulu matua sala le tiute o lona tinā o te faafetai le ala leo le lagona o le agaga faafetai o i tatou te iloa ai le manai o le galuega tuutauau a mata mai lava i le tinā seʻia oo mai lava i le fanau o loo faauau nei galuega o le iai o asuasu faataʻotolia i le falemaʻi ua lē mautonu matou ae tu atu ula ma siana fanau ona ua lē mafai ona oo atu sala taito sala sa faamafanafana fafaga matou a matu Trey Sanrisi wa ua le iloa ua lē mautonu matou ae na maua le malosi peia o lai ai sala taito sala i le taimi na feagai asuasu mo na tigā le ala nao o le fia fai o se tala ma sausi au ai ma ona le loo matua lea te lē lona sao i olaga o latou uma ai e nonofo mai ia ona o galuega sala ma e momoli atu lau faafetaitele lava e uia ina lē faalogo mai sala taito sala ae o lē faalogo mai ona alu o te iloa foʻi o le aʻoaʻoga foʻi lea ua uma ona tuu e taito sala i ona alu ia faapena ona faasafua le alofa ina ia maopopo le aiga o fanau ae maise o le latou generation faafetaitele lava ona uma na tu ai leo upo tusi o loo oti o loo manuia lea a o loo ola o iā keriso lea lea tatou te faanoanoa ae o lē fai mai le tusi paia o le manuia o le oti o le manuia o lona uiga e talotalo uma tagata kerisiano ma le tagata faatuatua tuaia na oo mai le taimi au te oti ai auā foʻi o lē faatali manuia lē fai mai o le ola o iā keriso lea o te tautonu o loo faapena foʻi le soifua o sala oi aʻao o le alii lona soifua ona e lē tau faamatalaina e lē tau moli mauina ana galuega lelei
sa fai ai tono le o lona ainga ai mai se o le ekalesia sa tautua ai i le tele o tausanga ia sana ia sauia ina alu ia manuia lau malanga ia maua sono fuanga mau le lang o loo faatali mai le atua mo oe soifua ma ia manuia. Mua na o whaatalofa. Sunga te sa ninga. Sunga te tanga luenga ma le tua te lauso. Pe foi no whaatalofa atu. Sunga e mia ma te tua ai loto anau. Pe foi no whaatalofa atu. Malu le kalesia po le tanga luenga nei tanili ai saltanga loa. Pa ia la balea wale suo talam fiu su mai foi ta ma pu ai mai se malu tele la tangaloa ia foi na mato fata lo fat mato paolo mangafa malu wale nei ainga tatu fata sin nei as ato fata lo fat foi o mato ainga Alanga mai leitu ma leitu o ke lope. Ana ole fia maua to sa ninga. Mato tu fine por mato tina. O fa malo so fo maua ma lange ma. Fa malo fo lau manuia. Ele o turn na yas. Tato tau nu fo le si uyo nei to sang. Ya tato ave per fa mua ma fa tai le tu na tu fa so fua na lava fa sa fua mai le as le o tato to nu man via o tato felo ai wala ta fai fa pu mo mau la se no man tu so fortuna ya fa pu el mon mau o mato tina por mato tu fini le o mato tu ale Mau te la aiti. O mātua onga le tūlanga lua. E malanga alo e whafu. E eiso mātua manatu. Pea mātua e ngata mātua i nei. E eiso mātua manatu e mātua te o atu se eisi mea. O se eisi la sanga. E mātua te o i se eisi atunu. Peita ia. Ai ai nga lue te mai tai dei fafu. Ai ma fau mai ai matu. Ai rofa. Mo mato. Ngata ai mato na uso mana tu ngane. Aulo mato ai ngato. Sala fai nei. Ma pe tu mua. O ia na ta la ole mato wala ma lo le o ia na ia tala ina fai to atu faf mo i mato le o mato o la fia a mato fa na manuia sa le mau manuia sa lilo ia mato yo o ia ai fa tai le tina na luenga le sa ia fai mo i mato lona ainga Tina nei au te lai titi ai mātou sa vai nei o mātou no. Tina le ai. Le mna tau ta so os tangata pe fai whātununga. Tasi al whātununga. Ale fai aloa. O tina ai maa losi lima. Wau ia ruta mantua o to tolo whawhi ai. Fasi o tina lea. Wawhi o te lai titi. Le va tenir esta tua so. Ya tu lo ele fai. Ba lu malim. Ai no wal watu fa ia. Mo fu se mato filemu, mato fia, mato filemu. Ya, tu fine.
Manuela malang. Manuela malang. Awas se. Mo mau lang. Mi lo yele au pa ia. No fa ta sia. Wa ona le ye ma fa maon. Na ul fa le mai le fia lo ole. Fa tai. Whamalulu atu o wawe mai. O mātou e. O leo noftu mau fo e whai mau mai ma wawe no. Whamalulu atu e lo sunga le tama malulu man pa ia tatu ai. Ia umarola o mau ia tuti le toi wa ai mea te au tono man. Ma malu pia ia le ai tu le o. Ile se su ilana sunga le tai o sauninga. No sunga tau simtanga luenga, tau naola, tupa i tolopa. Ia mai presidente o le auso. Mai se foi pa ia lasi o le matanga luenga, mai nofo am tawhale te tas. Le pa ia wa se sao nei, le tina malolo, man malo, mai atulu i mamau. Mai se foi, o alu ma whanau mo tatu aina, ua moli mauina le nei tai au matango fie. Le tau whailoa. Tasi iwa walulua. Nau tau sila ia te au. Leo le ainga lo te whatu e. Tasi iwa walulua. Ia na sila ile ainga i toa mua. La ainga tama. Ia ma sila iwa la ainga sa longa la ainga tina. Ia. Le wulau tai sila mai fo ia te au. Ia. Bi ia le atua. Ia wano te tau. Ai manatua ia le tala ta vita. Tala ta vita le na fai ina ua mau le tala ua maliu yo na tana. Fa mai ta vita. Ua mafatia u ona oelo uso yo na tanai. Sa u matua fia ya te ui. Ai ma eo foi loa lofa ya te. Sa o matua fia ia te ui. Ai ma eu foi loa lofa ia te. Pawana wa utala e tali ai. E le tau faa hiloina le tau faa fuluina le tonga me mea. O te tauina ia taito. O le Samaria ngalilei. Samaria ngalilei. Ua o te toma natu le taimina mawhewhi aua i tawhanga manu. Tolu matau sanga i tawhanga manu. Ao la iti sia mawhanau o lana, o langa fuaina, o Fred, malai malu le emu. Ona a maila i o si lato tina. E avatu i o yama ua saini o sila. Avatu le yama ua e wa aini fo sa moa. Mo tuli tulo wa to tele au mai tuli le pula mai le tu ai o tuli la le ma fua ia le ngase o tina o bai pe lua tau sanga ma to nofo fai lava la unga luenga tina tau si matua ona mata wolo le abi fal mai wa o tinga ina telea a tolva ya sur fal mai ai malanga mai taito e asilo matua. Faila o fono i matafele au fai mata o fono i matafele au prestene ia siatua. Taimina siatua mne fara. O te ia tu mai o ina. E avatua o mana o mai longa tu e te ha. Fa anoi lo le mao. Matau no te fale mai. Ale taimina ia fo fale mai fo ie ka lai. E va ai atua lai fai ki finga le mai le si pupungi. Fale mai fo ie savili. Ia inala sa ta oto ia fa sengi tilo. O wal watu lua. O fai atu ia fa sengi. O taimina wasola. E te le ta ua so tina o mam. Pe te ta ua so tama o dad. E fo ne lo fa longo ya mam.
E fofo ia o ina wala au mai ia o mam. Ia. O fai aturo ia fasing. Sengi. Wa oi. Ala tali yanga tiro mal mal. Tango mea fasengi lo ulima. Ele ngalo. A vatura ulima tu ilunga lo ne patipata. Ai fa amolula na mama. Ole mama, ele se mama fo. Mama lo matutua yasola. O ka se fonga fali. A ole parapala ia. A wafa e o mama na e vele bao ai, e fai kui ai. Ele ilonga se mea sawa ele loku male ele, o le ele le lei. Le malo lo. Le fai ngole a inga. Ona fa amolu le, ai aua fo le fa amolu mai le mama lo matua. E pe ia lo lima le taimila. O le lima o li tara fo le mis. Na ona fa aofi ma ia alu sa o le mama. Ia. Pai mai fa sing. Fa taitelia. Sia. Fa taitelia e tau singa wa. Fa taitelia tau singa wa. Manuia oe malau whanau. Ia no puno wa tuala ia mawhilu. Ele atua se 10 minuti. Ai tolo lang mana. O le winga lo tala. O le wha manu ianga tō mai le patu. E tu utalinga mai. E memu mai le ngutu. Ma le anganga atua. Wha manu ianga e le lau maua. Wha manu ianga mai mātua. Toa tele o tupulanga le au lotu nei ma le nuu nei. E leo tai wha alonga mai le oti. Ai tā ua mo tātou uma. Tō anga e tau si matua. E alana e maua wha manu ianga. Tau si matua. Pe makiwa, alu e whaile i puwai mas fō vai. E mai whamani yanga. Lua, o taita sala, lawan mama whtanga. So se mea mateo a ngaluenga. E muli atu a taito. Ona iona uso ia ula ma whauma kina reta. E pisi la tau i ni sila ngaluenga. Ai pea o ia le ulu matua. O le ulu matua. O le ulu wa ia lofa. A mātua i le ulu matua. Wha solo me ale o le lofa le ulu wa i matua. I le pito atu ai se ia o lava i le uwi. I le whailonga ina e taito wa lava o na uso maona tuangani. Le ai, whasafua lo na lofa. O le whamanianga taito ia te au. O ana ata pau. Na whaile whale le ngā taio. Sau whafangu. Taito. Taulo tau, whailo me tau sana. O tele i o whaitua, e wala au mai a. Sia, tau. Wa pe ma aki, hoi le lana, le tau no lona leo. Le na tau walu e fo iau ina o tau tata ai, lalo le tau lena. Ia, na o whai atu le iai. Ia, pa mai, tau. Wa ai ako pa o uli ngā e wha. A whaini whaalawe lawe ne. Ona e tua le iai e o tanga alunga o solo whawhango o ia lau o ia moenga o ia afu. Tā pena ia. E whai e whalau lawi. Taito. No whatua lei whaftate lea. O lana mawainga lana. Lana whamanianga na. E whai e alo whai e lona. Lua tali atu ai nei malo i ngā tai. Ia na atu pau. Ia. E lina atu pau. Whau masuloi. O le mawhanau, sāanga le lei ai, tō whawhino Aoina, mausto Aoina. O le winga lau tala, walu tau sanga o langa, ono tau sanga Fred leo te o tala ne, na avi e taito. Avi e taito, e le ngalo. O baby ma jay, pita tuai na avi e ula, masion tōlua, ma la whana. E ola pēro whatu. Mele ki ngā o fia moe wha pō ke le moe. Ai pupula o maka o ngai alu o mawhawhau le lofa. Le lofa. O mana tua ia le tau le na velo i le tua Yesu. E sei. Ai mai longa. E mai longa. E le whaina pupuni. Peta pē. O whial me. E ola ngaluenga. Lo na lo fai so se tasi. Tu faso solo i le ngalo. A leo manuia ma whanau.
Ele o manu ia tele. Au wha manu ianga mai lea tua. Au ala mai teine lea. Lea taito. O le ale eisesi. E to e sau. Mama nofu mwhai mātala. A bea ele nei taimi. E momoli tele atu e ala o paftai tele. Lea taito. Lea ngalele ia maa ua masi maa whanau. Ia e to e wha manu ia. Lea tua i whanau. O nao lea ngalele o taito. Le si meo tu whaftai a taito. Ua ave umai ia o na tua ngane mo na usoi fafu. Ai tu ua o ina. Fafo umale a inga. Ai tu ua o ina. Ua laki a o ina ia te au. O le winga o lau tala. Ua tu ua o ina e alu e ngalue. Ai au mai e maa ule nei. Ua paa leni le maa ua. Awa ana whaape ave atu ai maa o ina. Ua fia si fulun pala lani a o ina. Awa o le ale to atele o na tuangani. E au le lei a o ina. Ion tuangani. Au te whaftai tele a le angani lei. E mai se foi. O tausonga o taito. Ia asu ho maliu. Ia swifi au malo lo man malo. Maliu fo iose. Ia au lo ola peanga luenga sa whai neti na. O manui ai fo i mātou. Mana ia mātou whanau. Ai meso le a inga. Nei whaoa ele vi ingo le atua. Vi ia le atua i mea uma. Whamangalo mai fo ia. Se o a uia. Me se fo i se o whanau. Ia aluatu ia maa watu umani whale e tonu o matou a inga. Tatou a inga. Ia me se moi fo tonu tatou a inga. O le fia. Ia masiale smaio. Ia whamanuia le atua e tui taulumanga nei ato. Whamanuia le atua e tui whanau. Mana ia o tui whanau. Sasa foi tatou tue tau mawai. O le lata tau patas. Ia. Pai lutu tu saso tatou manuia. Manuia tele lava le pa ia o le matanga wenga. Ia maa inga o whaatasi mai. Le nei aso whaftai. Whaftai mo lewa noa. So se a inga lava. He whaavai. E mua whaavai se a inga. So se mea e ofo i whasane. Ai le i whaia te walunga e mua lava whaavai. O matou a inga e. E ko ke vai a koe ngā kai. Whaawaenga o le whale apa i luma, whale apa i konga kongu, whale o sai kua. O grandparents ai luma, wala o auntie whaasengi. O le o ngā kongu, o grandparents, o kua, ngai le auntie o lisem. O le whaavainga, kua mausali le whaavainga, le se menga malepe. Onga o lea, onga o mākua, o la kou whausia se me, ku mau e se me le lei. O se mako ki ngā o lisi. Sa whapepea isa kuia kua ma isa lunga. Onga ua mga o lava mako ki ngai. E alu me yen makama. Ai le ngalo mako ki ngai. Le mea sa wai. O le whaavai fo elenga. E o mat kaimingi. E lava ngai mea ua whare kong. Ale la ukalango whaavai mako ki ngā. Ma whaaseng. O le ausolia. Ese el filemu. Ma ngai on mafukanga. Le kai kaua i misa. O ngai a.
e alofa lesi. E trust, respect, e ke iloa le mea e ke ku, ma le mea e ke ka oku. You know when the time is everything. I overstep loa. Na le mangai alo lea. Ese mafa. E mafukangan makinga malisi. Le ave ya mako. Le mako mafangau le. Mau ke loa ke ule va. E loa mako. E ei me se. Ai le mafainga ukana. Onga olea. Fa'aloalo iai. Fa'aloalo kaka makua. Ngai ko kala ya. Kaka Samoa. Ile anga ngu mal fa Samoa. Po fea lava ke alu iai. E ke koe foi mai lava. E ke follow lava ile anga ngu mal fa Samoa. Doesn't matter where you go. But ngā mea uma. Mai le amakanga. Ua malepe. O ngā olea. Ngai er kali kofu. Ngai er kofu kaka mala ngai er kali. Kele kalia. Or kuangange le wa o sosole nga maliu ka masingan ki angi. O mafukanga asuasu au inga mali faife au leo yose. Ese mafanga o ia kama. E me whaanga li whamai e whaai poipo loa o le whawhinge leanga. A le lei whau kua whinge o leanga kama loa. But it worked both ways. A leanga fo le whau kua kama e leanga fo le kinga. It's called give and take. Give and take. Ai wha maulalo ko fo i se mea. E hea kai me ki wha manga loai. E fo i lisi ko inga. Me le pisa so whaanga le. You make one mistake. It's okay. It's one mistake. E mwhaianga ika ngai koe correct. But if you keep doing whaianga mistake, it's not a mistake anymore. O le mea ua e fuafuaina. O le mea ua e fuafuaina. O ngolea. I'm not going to answer. E kofu anga ka malanga kali fesili. O le whaavai lan mako ai. Anga ukova ai a koe lumal fale. Grandparents, lo Tinā, o Pauli Pili. Ale o koe fo e mai kengi lea. Koe saula wal whaavai. E moni e lo o iai, si o tuangane i le whaavai. Ale o e mako ki ngaro ka oko. Le o whai o masuyo mako. Le o whai masuyo mako. O le wingo o la o whaamakalanga. O ngore kengi lea. Wa afu lang kau kua. Lela ukala ngoa la bala inga salong. Ai kuupe kwa amua lang alai. Aoi. Lango kele ilo fo ya wisi la kau mafukan. Makua ai. Manguia la mako ngor ngai kengi. Ele alo fa apiko. Ele alo fa apiko. Sau kengi a kinga e la inga. Ongo lea. Ele lei umai mako. Ai ongo lea. O le sau o si kengi fai lea mea. Poloka. Poloka. Masinga ya me. Leng sau i kengi le. Koe fo i bangi usila. Mai lila o lako ke lako keo e asia. Fai fe au. Sau. Makalangoa.
It's the first time she opened everything. Kalangoa mai. From the beginning till the end. Ele expecting for ia o kalangoa mai whaapekeng ia kia. Ionga mangak. Ile ainga. La ukala. Ile o ause makai. But she said, you have a voice. You do have a voice. Iko kongo le ainga. Onga oai. O oi o le suli. Here I am. Lua whailo uleo. Onga oai. Oa o le suli. Whai mai. Aua ke fefe. Kau kala me sao. Kau kala me sao. Whaafikai kai. Ile iso mga kukikumai. She gave me one ticket, one-way ticket. It was up to me. We either use it or lose it. Nai kok whaalo ngai laura kapi. Use it or lose it. Maki whewawai ia ai kerifongi. Lea rau koe fo'i mai le kengingi e koe ka opo i le mea ngā whaawai i le ainga. That's it. O le whaawai, o le mafukanga, e se, yo mar kaimingi, maa kou mar whangau whaaseng. Le aise mea, yo o mar kaimingi, le aise upo se siwa, wa overstep, because o le alofa mongi, i le ainga, ma le respect, ma le trust. E ma lepe loa mea ngai kongo se, doesn't matter, po se ainga, po se auloku, po se a, ma i mau a koa leo langa a koa. O la o message leo se message, whaanga le whaape, i whaawinga. Lo ki kau kala i le truth alise. Whaawai mongi, mafukanga maafanga. Whaawai wha, o mele wai, o kolu wai wha. I think everybody know what I mean. Sala whawhikai. O le a whaimenga e whai mai. E whainkape a, a le a savalia la, a kongu lava. Le wai ai a oingu. Male upu li muli lava si usong wha mea kia ya me. Mai ua usa upapole ka ko ainga sa lulunga. O ua lofa ya oinga nga onga ia. Ai wha mai sianga kala. Ke lo koe papole no mua. Because wa fia lo uloko lewa ia ki o kala ki uli. E fisosoangi. Ilo nga uso. Ile kau avenga o le ainga. That's in her own words, not mine. Her words. Ia lea lawa o fia ai. Ai whaftai lava mo lava noa. Ka kongo o pu uala mo mau. Ni sakanga loai ma funga fa fengi o la de o ai ko sam ai nga ka ko ia fa ma no ka lo ko aso fa pengi. Ke de lo fa mai ko le ko ngu ai lo ku ma ma ke lo fo. De pa. Ia le ia e aso e le ia so vi ia le si po aso vi nga le ia ko mo fo si la fia fo ma ko ma. Mas ko finge o lo ko le ai ma. Yo lo uoa inge dinge pi ko mo fa tol. Yo pe ko si la fia. Yo ngai ko finge. Ya ka ilo. Le mo fai la ni la ma fo la ma. Ai le fa nga lo le mo fai mo ngai ai. O ngai fo tonight. Eu fo e fai si ko eu fo sabe tu vai ho. Vai kwa mo sa long. O ski nga fo ia nga lo fa. Sianga fa kuanga ai le ko ku ua mafkang. Ia kia. I o ko fa fa.
Wa ai whanga, wa ai skia. Sa longa kua mua ma i o kou whewha. Whai whaleit ka ko aina, wa me whai. Ia, whai whaleit ka ko aina. O ngei fo ki ngā i le mango whai Australia. Ia e ku la le anu ka wale le sile. E masinga o mama o vili asiasi. Ai le vili mai a. Pau ale me ka kangi alo ke fonki ko kangi la ke fonki o ke kilo sala. O kai no fo sfala ve lave po skupe la fo mi sa mo po. Pau ngal le vili pa kai kan ki nga. Ya e fai al nga ke. Wa ai se a. Anga le nge ki nga fa pingi o fese me ka kferu wa ye ka ke le o ko ko fa fo. Asi nge ki nga yo. O wa se lu ma yo nge ka ngaka. Ya o sianga fau kuanga pen hau sau kau me fia ia. O le lua fe suru ongo bala au mai le ko lo ko lua. Ale lua fe suru fikun ko fa ri se ko ko. Io ai ke o ku ia ko lo fani. Mai la fanga. Vai lo sister fa ia kala fa po fe ai la ku fai mai wa pe kai ai la ku fai se makala la ko ke gia mai vai o ko di mala fa nga ko ka ko ntiu o la fa nga lo lu manga lu fa se ba ala po nga finge ka vai o assist o le ala lo fai finge fe o ke fe o la fa la finge la fe ku mai a fai ala ka ding ga mai le ku ia fa ka ki nga ia ai si o assist ia wa fa le ko ka ko vang hoi wa ma kia i mu le ai nga ai le fa nga lo nga le mau me le o fai lo ai nga sa lo le ai nga kwa mua ai fai mai a fa ka o e le ko u fu lo e buli mai a wa nga le kwa ka wi nga lo nga le nga ai fa ma wi le kwa ki o ma mo so mo fa ma u lang wa ma fa lo le ma wi le ka Ia le alofa ma le anga lelei o le atua. Whai ona tātou. Ma futa fia i le nei aso. O le aso fia o si mātou uso matua. Taito sala. Amu ia taito sala. Ua bala awina i le atua. O loo whaia pēra lana ngā luenga. I o na ainga, o uso, o whanau. Ai mai se fo i le au nanga. Langa luenga le atua. Momoli la whaftai la sunga i le. Tai o le sauninga. Le hawa noa mātanga o fie. Watu ina mai. Whai ai se moli mau. Awa fo i le mawhtanga. Masi o mātou uso. Vai ane le afionga i a taito. Susufo i le sunga i le. Te maha malolo. Whapea fo i. Whalitua malolo. Le nofo whapea ngainga ma whalitua. Pa ia lasi o le tātou mawhtanga i le nei. Itu la o le aso. Te tau lava o na motu le paha a ua iloa. Masilafia. O au, o Kinereta, Vaaulu Tupu, Pisi. O au a leulu matua, si o mātou tamā. I si o mātou tina foi. O Ioana, sao a mani, mai ngātawa. O sala, o taito sala, o le olu matua lea, si o mātou tamā. O ia foi, o le tamaitai o ainga.
E le mawhai o na whaangaloina. Pei o na outou whaafonga, whaalongalongo. Mori mau au so matua ngani. Ai mai se foi o a inga. Ilo na alofa. Malona fiso soani. Na o wala ai. Ito a mua. Olo o iai sala. Sa o la e lava. Olo o so matua lava lea. Na o malama lama. Na o tutu wae. Ma o wiloa. A ole tala si au tama. O tau e tasi. Ia o tau whea whanu. Lea lava e au mai. Lea lava. Sa valia ia si o mato uso matua. E wha mau popo. E fe so ani. So se mea. So se mea e. Mana au mia ai le fe so ani. Ia e mato e la iti. Ai mai se foi. O i lātou o mātutu. E langona e lo anganga whaafitai i le atua. O na ua maua lo mātou whaataita. Inga sili tutono lo mātou hainga. O le nei tangata, o se tangata, e usi tae tele i lo mātou tama. Na ave i atunu o e mamao, ele mea na saunia ia. A watu fo i nisi o hainga, whanau. Pei fo i ona. Whaafafonga iai. Toa mua sale lolonga. Toa mua sale lolonga. Ngā lue puno wai. Ona o le alofa. O ia fo i o se uso whinau. E whinau i mea le lei. Ai a whina watu si o ta maa. E whaalongo atu lo o ta maa. E le tusai. E whaisa o lava iai. E lolo fo i lona. Lo sona manatu. Ma tau te whaalongo fo i iai. Ho whea lava le mea. O lo o au mawai Australia. A o mātou i New Zealand. Mātou te whaalongo lama o le le tala mai, o whea e whai ai, le whaalawe lawe, o whea se mea e manao ai. E lolo lava i mātou ai whaalongo tasi a te ia. Ai le mawhai o na mātou whaangaloina. E o lava i naia mātou whanau. Ua mātutua. Ai sa la iti. A o ia sa amataina. O nā wao whaasino. Bea la ua pei foi o na iai le nei aso. Whaatasi ai foi manisi o le whanau. E mamao no whoanga mātunu e no nofo ai. Ai tiritiri alualu mai lalo. O na o le alofa ilo lātou anti. E iai nisi tele o mea le lei ia ai ona o le taimi. Le fo e iai le au whaasolo mai ia. O la umoli mau le nā isi o uso matua. E vi ia le atua ona o rona soifua. Whaata e ta iai o mātou tangata. Ia manuia tele lawa. Songai. Kai tai o le sauninga. Pia foi. Au na tamato e ina. Lofo a whalitua malolo. Whawhiangainga. Pa ia lasi o le tatou mawhitana. God is good all the time.
Lea matala moli mau le wo mana. Folasia ina tfo ye le si avainga le ai silion pat topole. One for timing. Ai ola moli mau mole usuma tua le. Wa wala titi. Sa ofisili lo tumba. Pela me wo e bainga le New Zealand. Ama tua wa ola titi. Mata mai ya patau lo le New Zealand la vai ngai e sempre mo vai ngai ni piano fo ya u New Zealand ai famel utama la wa abel a vai ngai tam fai mes u ta to ai no to amua sallo alwa tu tene le o mana o silito ina o yo fialu New Zealand nalmen fato ina ave tene New Zealand wase man wio mato ai fa solo atu ai lo mato le ala o mato yai uma New Zealand so sungam ta tausim tanga luenga ia matunga ne lo no foi to amo to e pau na la to le no foi dei a tu fatasi se fulu I mato ono tama fa tene ele ese mato tasi mato tu sa foi mato lo to mato wa bio fai o tene lea a fa pe e alu I se me e alu ai ele ta ua ises se longa o se bala awa tu ai pe alu fea pe alu molinga o ina pe alu fata fai mai lo lea pe tio ale ai fo ele fai mai fo ia se o se ai o te sawa ia e te ia fai mai oi fa pe ha ua ki le sa fa pi oi o ke sau langa o ke sau le me ke alu ai mai oi ka lo fai si uso o oi ale la fa mo ya tu o le malanga le na maso malanga mai e fa ungal pension ali to ina malolo ya sama malanga mai e wa mai si uso sa mai to amua maso mai e lo ni o ina le ngata mai ma fa mai ngam si uso le ma mai ale ma no fo salong fa so au te to fo New Zealand sa fai mai alan fam salanga ia sia to e fo I lo Australia to li fo New Zealand fa ma vai auto ia pangalia sa ma fai la vai anu vai aso o sea ai o mo alu na mala taito so ia na alu so ro fatele mo oe fa tai mo ngalu na e fai ya sa wai nga usu ngani Moli mai lo faanga ne otsa ba amal fa now moli mai fo lo faanga reverently tasi ai lawa le awai ngai to amua mo oi man wia la malanga kai ula pese ai wa vai fo sa Aoina tupu Vaaulu hiku mai to amua ai fai ula pese le pese da se matondo sei ta tu pese ele to vai fo ele Samoa elo uatu upele tato fa amalo si pe ai leolana wala tala tamai ona
tele lo taba le ai maso ule o pa ama fana fana sila mai o le langi o ba ai o umata Anau mai le tu ina nau ua matua ai nei o le anga sala si o usa so ane i le mala mala ma Ia o le a whaangatai i le pese ai whaafitai lava malo a manoa manuela malanga taito a soi fue. Mo mono patala fatu lau songa le tau sintanga wenga mai faltua mal maulungo tanga wenga yon tulanga farupe mai sio ia mal malu fai un tato mafuta le yasu ya wana motule pau si le fia pau ule lua i Aoina ya tuange dai titi Taito sa il manatu le fai sa mo mau ona ele ase se ngaro o mato mai tas ya ai wala ngona ya na wa ule o foi to amua ai mato ai to amua ele telefone la sa mo mau o Taito o lai foi to amua o laua malanga i New Zealand aso yo le kiti mato no formale mato tamai to abua o fa la ve uma fa to amua e vilia mato la Taito so mai e ngata fa la ve to singa mato ai to amua wae nan matama sa fenga dona de vai ta ya au sangi fon mato ainga e sa ola le sam tua le sami fa tausia o vosa alo fa kausia ma ko ainga ko amu a fe ola ia mako ya kira ngade pafkaya kai ko ngo wale mako fale ko am sa ko marusia el mako ko fingi faki ngo fale mako ye like ile ya oma e foi vai ngai so ele e fe o malolo sa ya ngai o ia ma a o ngana vai kau yo la ma ko ia o fai malanga foi fafo ele o ngal faf kai me sa fai mo ma ko o uso foi mo kwanga ele wa ko malo kai ko ele o ma ko ai ni kai le faf kai nga ia por ko finge fo yo longa lo fa malonga ngale ya mako ke lo ka usanga fo inga a o ngai bo fo ngalo afkai ko ngalo fa le ma vai mo mako ya ko ngange fo imbo ngosu e de kele se mo mau e kai ko ia via la malanga lo fa le ko ma e iso ngof fanga ko mau lang ko ngoi do ko mau fo e mun buri se so mako ai fa fa kele la usunga de
Tasinga tuena mo le avanua, mangia tele le saulinga whaftai. Kere mai. Ia o te whatalo whātu pa ia man malu. Mo mola whatalo whaisunga whawhengainga, ia whapea le wharitua, ia maawe esese o le kālesia, ia whapea fo i alum whanau tonu sa le longa po nei fo i malu. Ai se avatsina mo le mau, mo le uso ia taito. Tusa o le lona whā, o au ne tau talata, o le whanau. O moli mau ia wa o mati, ia eti, tusa o malama mate o moli mau. Tusa o malama mate o moli mau e winga i le uso le ia taito. O kaiko, o le koa mangu le mako ainga. O le koa mangu le mako ainga. O le upu sawa. Na matau nu makai ko i New Zealand. E tala noa mai la ia tea. Sala noa mai la ainga o matama. Sala noa mai foi la ainga o tina. Ini sala noa. Ele ngalo ia tea le yuso. Sala noa mai mana e fai se fale. Mana e tue fa fo le fale. Mana fa usia le fale o matou toa mua. Ai tō sala no mai fo iatea. Sale longa. Ele sanga se nofo e mga o e fai mea le lei mo le ainga. Ola na tala. Ele sili iatea au. Ro tato nofo i New Zealand. Ai fai mea le lei mo tato ainga Samoa. Ainga Vaaulu matutama ma le ainga o Tinā. E atu Samoa. O lalfina ngalo le atua i a tato. Ai atu tato whanau, o lai le lei mautu mea uma. O te whawhataitaito, ua e anu. Ele ngalo oe. Ele ngalo oe a te au. Wale aisesi o te tala, noa mo utapa iai. A inga o tatama. A pēr fu la inga tatina. Ai mai se lava toa mua. O le toa leo le mate o ainga. A watu uma le ainga o lutama. O uso lutama. Sai New Zealand. Na tala sala noa iai. Ma a watu ai mato. Tue a watu foi ainga o lutina. O uso matua ngani. Tua whawhine ma uso. A watu whanau. Leo manui ai le mato ainga. Ele u matu nisi, sanu nofo wa wale nisi wo. Wale nisi nofo ya ainga. Ai ele ngalo ya tia ni lo usa matua lea. Ua adu. A o ngalo venga o fai. Vi ai le tua. Na matua wo me New Zealand. A lo tua ngane le sa alwatu nei. O ia le sa tau sia matama. O a mea uma o ia na tau sia o nare lotu. Mea wha lotu. O mea wha matai. O lafa la fonga al whaifi au. So se mea. O ia le sa tau sia. Wa lava foi lo na o ngai tono o mato ai. Ma tau te le la foa me se tu o se tamafu e le taitai vilia te ama uma taito. Le kai vilia. Ai tu la foa uma me uma tamalia. Tu ngane la titi lea. E tau sia la ainga. Ia tonu ala lava lea uma le mau.
Ai le ngalo e saito. Ta mafutanga. Tala noa mai au. O me whaiti ono lainga. Sa o watu e asi oi Australia. Sa o watu e mai. Sa e whai mai lava. O leo te malosi. Ai o te tiro atu lava. O lo loso ai wha me te malosi. Au te iloa au e mai. O le tala si ana tama ia te au. Le teine. Ula. O taito. E malama na tupe sa moa ilo na aina. Malama na tupe sa moa ilo na aina. Le pole ya mato. O whatu, whaita lia lava taito ia. A wa taito. Lo na loto a sa moa. A mai ana tupe o tau le ola i sunu fafo. Ola o tau. Ma tau si o tau whanang. Whai o tau aina. Ia le upo atu lea. I le ama mat whaaloalo. Wa sol foit. Manatu ia. Le ni tu la. Yeah, talofa lava, lo'onoa o Beth, and this is my mum, Ulalei. Taito, Auntie Sala, to me, she was never just an auntie. She was like my second mum. From the time I was little, I grew up with my cousins, from Point Chev to Kamara Road. Those streets hold special memories to me, our laughter, our tears, and our bond. Through it all, Auntie Sala never once made me feel like I didn't belong. She loved me as her own, protected me as her own, and carried me in her heart as her own child. Her home was my home. Auntie Sala was the anchor of our whole entire aina. When everything fell apart, she was the one that kept us all together. She is honestly one of the strongest women I've ever known. The last time I saw Auntie in Australia, she held my heart with her words, and she told me, always look out for evil. And I know that came from a place of deep love and worry. And I just want her to know that I'll always honor that promise. Thank you, Auntie, for all your sacrifice. Thank you for shaping our family, for being our foundation, and for showing us what true love really looks like. Manuelo Malanga, and I love you. O le tama leo Fred, o le matua le asara. Ia le la mo le mawatu. Ia ona ele umia hoje, ele fa umia tatu. Mo lo bela fala tauna. Wale mauti noa we tasial me lo anga ye tatu mo le mau. Se when mawatu matua. Ia ona pai o toi leo tatu. Taiao. Ia, whawhitai mo le awanoa, whia le alii, hei le hamataina so ma muli mau. O te whatalou atu, le paia, mai mamalu, o lau o whia le nei i tūla, ia, whaamalia atu, o au. Le malosi le whaasamoa o ova le kolo solo 5 kausanga kalunga o mai Samoa. Whai fuesinga leo. Pau al komanga e o whai fuet keminge o malo lor ki ngange. Ia o ko saula ia asi o ko. Ai al komu leo le loki nga. Ia. Whawhelo atu I le sunga, whawhengainga, whapea e au whainga luenga. Le atua a inga uma. Ia. Lo suafa o Fred. Pu mai o le birth certificate wha mai o le Vaaulu Tupu Au laku whapalangit mea wha mai o Fred. Ke au mea whenga o whie I a onga palang. Ia. Singa modi maula I kiki.
Nā lo ki ngā e wai whālongo fo I e le whiwhia pa a keling up. A maka mangeso. Ia. Le whiwhia fo pa e kangi so o mai. Lo mo koe ia e wa ma loa. Ia. Ai pau ala mea lo muli mau le whea. O whiwhia o maro lolo ki. Whiwhia o uma le mai. Uma le palonga wa. Kau sia inga le. Ia. Hawhikai ke le lava lo ki ngā le. Kau singa mākou, kau singa Samoa. Kau singa Salonga ma kua mu. Mai se mākou whānau. Ia lofa ke le aku le ainga malikale isia. Ia leo mai whawhiwhia lo ki ngā. Oi lo. Alofa ku uma. Ia pauana. Kaila. Talofa lava and greetings in the name of our Lord and Saviour Jesus Christ. Olo ingoa o ula le tupu rikio. O au le longa lua I le whaangawa on makukinga. Ia ai ele I whaiaku sa okala. Ia se I pasi mua I sa uso makua ngangi. E fia whaiaku se kala pupu. Hello, olo wingoa o Avon. E lua o kameki, lo san leo Nate, ma alea le, over there. Wa uma lena no fuai lo tina, wa usa kausi lo kinga. Na sipu, le kiki, moso kinga. Ke mi a koa ele kinga inga lo kinga. She was so at peace. Looking, there's three main things about my mum. Number one, God, church. Wang upuanga ko anga loku makakalo le skua. Longa lua le ainga family. Fe may work hard for the family. Manguia le ainga. Kolu. Sefele kupe. Ola ngomea nga sefele kupe. A kupu mai se mea le kupe. Ili asonga ufanga wei. E o ile asonga mali wei lo kinga. We were together every day. Nga o aso e sa wei kafar Samoa. E misia lo kinga le fale. I don't know life without my mum. I've been with my mum for 36 years. She taught me so much. You know, it wasn't the easiest always looking after my mum. But God is so good because even though this is a hard time, I feel the peace and joy in my heart because I know my mum is with God. She sacrificed so much for everybody, not just for us kids. We knew growing up, my mom's always like, Samoa, Samoa, Samoa. All the kupe goes to Samoa. So we already know. My mom's loko. My mom's life is Samoa. Pawhekai mom, mo mea umanga e whai. Thank you for all the lessons. Even though I stand here with no parents, I can stand strong because this is the lady that has taught me all the values, everything in life. Pawhekai mam, manuia lo malanga. Malo, just keep it short. My name's Aiton, the son. My fa Samoa is not good, but I just wanted to say a few words on behalf of my mum. I love my mum very much, didn't communicate too much, but just watching how she lived, I understand what kind of masingi this lady was.
from the start to the end, never stopped. And I'm happy that you are here to rest, Mum, with your family, your mum and your mum's mums and dad. Love you, Mum, and I'll see you on the other side. Ta alofa lava, o lau i ngō o Daily Tupu. Ma leia lau loko e oka le leanga lo ngana Samoa. So I'm going to say it in English. But that lady over there, that's my mum. For some of you, that's your sister. And to some up there, that's your daughter. But to me, that was my mum and my dad. She taught me everything in life, how to stay strong, stand tall. And even on my day of graduation, she told me everything that I have done for you is to get you ready for this. I don't know if she meant this or just after school, but I know without her, I probably wouldn't be the same person I am today. So love you, Mum. Thank you for everything you've done for me. And thank you for doing everything for people in Samoa too, because now it makes me appreciate Samoa a whole lot more, especially for the legacy that you left behind. And I'll make sure that we still sefe the kupe and bring some stuff back to Samoa every time we come in. Love you, Mum. Thank you. Ia, la whaumaku loe au ia, moli mau o le ngei whangaua o maku ki ngā. Ai le I amakala o moli mau. Ai se I introduce aku ia ngai o kua ngange mauso. Ia o le makua, loa uma boe loa mai o Fred. E iai ia langa ko o lua Janela. E iai la lako whangau e ko o kolu. O le mua o Harmony, o le Kengi. No ngā lua o Dre, o le Kamale I. O le Pepe a la ua o Sina Lake. Kengi fo I le I. Ia o ka ika no ngā lua I le whangau o Lomakua. E iai fo I lo ko lua e la lokonga. Lai e ngofo mai le whale e a fo I kali mai mako. Ia ngā o sauma lo whangau e ko o koru ia lo whangau. O kama uma. O le makua o pare. Le si I mai ia pepe. O no ngā lua, si lunga, lift your hand up, o Iosefa. A longa tolu o le pepe, a ele se pepe o tai. Ia ngai ia la ia longa kolu o le kama o Aiton. O ngai ia e luanga whangau ke ngeki uma o Indi Mazana. Ia o lai whaakali mai I whale malaki ngā. Ia se koe fo I aku ia la kama. Ia longa kolu oi, longa wha o sia uso o Avon. O maka inga lenga ngā kausi ia mam. Ia e lua fo ilanga whangau o Alea, baby. Say hi to everyone. Masikama o Nate. Ia ale pepe o mako a inga. Ele ai sanga kenge, ele ai se ko o lua, ele ai se whangau. Ngā pauar whangau o langa maile e wha ia vai ia o Cassie. Wa ngā lua ku fo ia si kama o e fo I Cornelius, le panga a Avon. Ma le si la whangau e wha vai o le maile o Mello. Ia. Ngā wai. Ma le si le a fo I. Ma ko so ma ko ngange le ngā Dr. Mam a whangau o Feleki Malana. Alof kele akwa ia o ko. Ia alof loko kele. O loa rest ia ka ko mam. Ia le la whai aku ia pese a le whangau. E la whai kulpese ka maiki e o ngā ai puere singa e o kalang pupo. Lava mai lava lon sai fa mol mole. E mo maul me o mai ina te maiti.
Leo la fa umatu le mato mo mau. Pula val fe salamo. Awane ya te mato yo mai. Awane ya te mato. Ya tu na tu le bi inga lo swafa no lo fa ma lo fa maoni. O whaafonga pa ia o tātou sauninga, tā pēra usunga tau simtanga luenga, te seo lauso, u Simon whamo e mol nei aso wāle mol mawina o le tua whininei. A mai tau i mol mau nei aso, e pese e o ni mi iwi inga, o tātou vivi fatasi le ngato ainga I sane longa o ainga fo tua moa o tato o mai ne yaso e faise vi inga ma vivi le tau tua antina nei ya Taito Sara fai maita mita awane ya te matou ai atui na atu le vi inga I lo swafa ona o loa lofa. Ona o loa lofa ma lo fa maoni. O le tau tua tina nei e afua mai le lofa fa le atua. Le lofa fa le atua o le lofa I le fa atua o ia. Lofa I le fa atua o ia le lofa o le atua. E fai le alofa o le tangata e muta. A le alofa o le atua le alofa I tu mau. Le alofa le utato moli mau ai whapea. Ia so ia tato te vi ia lana au auna.
ia vi ia le tua I ta leni safo ina mai tina nei na fu vai no fa plapo solo fa pea au wa le manongi o le ola e o atu vai le ola inisi o manatu fa pea le winga o le tina lea o le manongi o le ola o atu vai le ola inisi e peo lana tautua e afu mai le ainga o le matou tamā I toa mua na whaaso solo atu wai nea alofa ia I mātou nei a inga o tina I nei o whaasoa I whaapea whaasoa I whaapea e peo nta ua I mo ni mau o manui ai a inga ua au lama nei ve ia tātou a wā o le atua o le alofa lama ia le atua o le alofa lama ia o le whaasoa le atua o te mao a inga na whaasoa mai le atua I tina le ua ia I tātou umalama ia sangavi ia pēna swafa o le li ia pai o lawa sina utala isi o matou a inga e meise o nai uso mo tō whawhine le olo sao mai whawhtaitele le a whio mai mitala mai a ao tātou a inga I tua mua o leo matua ti o tala whaleono o yo Sara leo maliu o mutua lea lona lua o te tala whaleono o maliu lona tolu o tama lea o whantolu lona wha wau nei e te utalatu lona lima o ti malu mtauaina lona ono o pule luaiba Vaaulu Tupu o teine o sawa leo maliu, ula lei, kinereta, si o si pisi, ia ma vai fau tanga loa. O kinereta, o whana wina le tama lea o pisi. O makiasi pisi le alo tātou a wai nei le tāpo inga nei o ia le o lewa whai ma koutsel man Samoa ia tūrunga sunga pisi ia o le koutsel man Samoa ia pungai me nei ainga mo so tau silfia ia wai o lo whai whai na o nanga lea ia wau tau tua le tātou atunu Samoa. O mātou nei sā o ngai piula, o Iose maa o māsuasu. Na o I piula, tō tōu tangata na o. Ai matua mahitiwa I lupa whewnu whai. O mantua fu ia o nei whawhai au. Tau tātele, o le tupe lama, tupe lama I whai ai, ai tō tōu tangata na o. Na o te mitas, na iu le nei lama, na iu lewa, whai langi le wholaunga, sunga ai ose mo le wha, lewa maliwatu le sunga aswaso, lea tai meita ni a maaloa lulima, ia o maa nei. Le whai ngofie le au tinane I safisoswani. I nane I safisoswani I le whainga o mātou waonga. Mea lawa tau se leni wao tātou Samoa I mātiva. I le aisi mea. Ia e nei ulawa I na i manuia ia waonga. Na malanga mai taito mai New Zealand
e sau e awa I mai le a toa fis fu tau sanga o mātou ngā ruenga. Sau lea, e sau taito mai o wai loa e taito le aso e oti ai. O le whamtala ngā fo mai wan mātou nei taito le iulai. A wa sau taito o whapea mai fo mai o oki topa, o le masina lea e whailo atu e o le a muta ai luso I fua. Nang tala le ia mātou, oktopa leo te atu nei. Whai mwela nang tala ia tau. Pau al meo te manao ai lau sunga fefe au. Whai se whani. O au lea o le a wan. Nau o whatau atu. E whai ai mea ang tātou a inga. O whea tu mai whea le tupe. Mai whea. Whai mai. Tango e whai whane. Tango e whai. Whai e oe manau whanau. Ia o whea tu o le rei. O le la whai whane. Ia. Nena whai ia. Nena whai lava le whane. O na o lana mamaenga lea ia whai se whane. Na alua lunga peliki o le whale oso o le vae lea loa. Whai mea tāna o fia o vai whane. O fia o vai whane. Au no lei ni psila. Ia alu sānea. O fia na noto ua mai ngā menga. Ia no whai a lea ma oman ngā menga. Whai ma oman ngā menga. Ia vi ia le tua. Ia le tua o tani atu rona mana onga. I se whale whai eia. Tau tua na inga. Ia haftai tele. Ia Aso ole Tinā po ia te o tu fine. Ia no whai atu au ni vi ia se sia mea. Ai whafoi pele vi inga I le tua la se mea o tātou wau ngā ai. Le ngātau a inga o so se mea. Mana ngā luenga le tua. Fo I vi inga I le tua. O lawa ni vi ia se tangata. Mai po whai salamo. O lau langi o meu tu muai o mea le tua. Ei me se mea tātou. O mea na fo ina o tamau a inga o le tua. A mau o tangata. A whao ngā o tangata. Vi ia le tua. Au o lawa ni manau sesi. Ia vi ia. No te ila sunga tausim tanga luenga ma pesena auso. Ia le paia o sauninga ia. Tau maa puu fiu ma tiu tala. E fulu paia la sidasi o tātou ainga I sa longa nei, sa lawalo. Ia, whamanuia te lea tu le tua, whaftai. Whauta li whaola lea, whasa taro ina mai, mo e o popua ngā, se ia lātou o lau mai. Se lau iwa sifu mana tolu le ingo le tua tātou toi pese ai.
matanga o fie pe pelo lea. O le mea whātau wāle la le lei. A o le whawhine ua matau ia i awa. E vi ia lava o ia. Tō whai maota. Mo li mau o wāle tai au. Ia whalongolongo foi. Wā le soifua o lo Taito Vaaulu nei. Nei le aisina mo li mau. Aso matou manatua. I se mafutanga i se taimititi. O le whaimalanga mai o Taito. Talo na mā ngā lulu. Salo pe whātoro. Tolu ilana malanga muli muli mai. Malo longa. O ia malanga mai a Taito. Mātou te awai sauninga. Whai ana tāulanga. Whai foi lana fisoaswani le alofa o le whaifiau. O le malanga mulimuli mai a Taito. Le na whamatalaina e le te mamalo lo manu malo. Whapena foi a wai sauninga. Ei eile afiafi na o mana waile te mamalolo i whiau. Ia ona o la le ngā tai matou matala noa male to i. Ia le aso lea. O leise matou tupu. Ma tala noa ma Aoina. Ya, e whelua i mai lava Taito i o maa tafu. E le isi la fia e Aoina le taimina au mai e Taito le tupe i atea. E whatua au te ia ina ua. Ya. Tala atu e lo matua, la tu foi tu lo matua, ia ua malosi mai e foi ma lo matua. Na ua pala. E a whetala, Australia. Ia. Tua uloa le ua au mai e stanga. Whau le mo whai atu lo matua. Si tu e whai tau pe fia natu. Te le tali tonu. Ya, tôi phải tập sợ ạ. Oh, ia vai nga mai anga. Đi phải mấy xíu. Nên pawa leo mai mà phao mai lộ đi mà. Là nó mẹ alof. No le mo ma fau. Ei loa le lei le tangata i ngoi a Taito. Me au toi whamatala ma mori mawina le nei aso. Ia maua mautino ai. Lona so i fua whai tāulanga. Le ngata o lona ainga. Ao le nuu ma le kalesia. Pāwhitai tele Taito. Pāwhitai lo wanga le lei. Le au auna ma le ainga. Pāwhitai lo wanga le lei.
Wa le tatou wheau ma le tatou. Wa a whai o Taito lea. Na fua ai le sa ilinga. Ana au auna ma le ainga. Na iai foi le sa o Taito wa ngā ruenga lea. Wa na iai loutou tamau ainga na wha alu. Wa le nei ngā ruenga tetu. Si le fia. Sa o le tamā malolo manu malo. Me se foi whanau. Semi malisi. Me se loutou sao tāua. Ma ia asuasu. Me se le whanau male ainga. Whaaftei tele. Whaaftei taito. Pe a whai o le whai to toa lea. Pe ona sao no i tiu mat. E ma whai foi ona u wha pe atu. O taito o le wha matua. O le mangalafu. Na tō wha i maota lea. O le wha matua o le o ngā la au e te wai awhia le atunu i asu. Wai leini matua lea e wha ola ola. I le maota o le ainga. Lua o naunga. Mua mua. Ao le tai ao le a whai le tāpuainga. Whai mai e ula i awhi o whanafi o wha malama. O na wha mumu ai leo le. Mga lafu lea. Sa idi mai le awhi lea. E wha mumu ai le mga lafu se i whai le tāpuainga i le tua. Wha mumu sae lea. O alo yafi. Ma whai le tāpuainga i le tua. Le tua e le vai o le tunu. Lua. O le mga lafu. E sa ili mai ai afi. E whaola ai le afi. E ona ave leo le afi lea. Se inga osi se tali ngā le ainga po se matua tausi. E o ai tūpulanga ma whanau le ainga. Malenu. Se i mai asi tau wafi. Se i whai ai le mea ai. Se i whaavela ai le suavai. Mai le mga lafu lea. Whapenao na tau whamatala le winga o le soifuanga o Taito mo tātou. Ai le whamatua lea na teua i awhi o le alofa. Le alofa le na alofa i le na sa ili ai se tali ngā sua a wālo a inga. Se i whātau mamafa se i ale mga lafu ma le whamatua na sa ili ai afi wā sua tau mamafa tali sua wa se tali ngā sua o le afi mai le whamatua lea. Ai sili o man malo. E leo tātou e leo Taito. A o lea tua. Lea tua. Whai ma vi inga o lea tua. O
le matango fie pe pelo lea o le fan. Le afuanga le na, o le alofa, taito. Le anga o le tangata na matau i le atua. I le atua. Na fua ilo na alofa. Na fua ilo na anga le lei, na fua i mea le lei na te whai molona a inga. Na ia whai molona o i le vi inga i le atua. O na o le soi fua taito. Pai mai le apostolo ilo na talii. Ia e whamasani ai. Ina ia i loa ai e tangata uma o oe o le alualu. To be a progressive in life. Mea na whai o taito. Whaawau. Ia alualu. Ia alualu. Whamasani ai. O nei loa lea. O loutou soifua uta ua ngā ina. Mo le whea au mga aluen. Mi au tol whanau. Mo loutou lo tele. O teito le tangata whaitaulanga. E vai au tau. Le tau te o mai e le ise pi ano te le. Hui ngale le. Au whai pesi. E pā wale nā le mea teito e whai mo le au whai pesi. Mo le tātou whasa. Ia ona mana ia lolea. Anga le leile tua i lau tau sa i linga. Vai se pi ano le tātou whai pesi. Manuia. Toi tu la. O le tātou tina. Anga le leile tua i le ainga. Wha manuia le tua nei asu. Ono Yesu. Amen. Se lau ma le lua le vi inga o le tua. Tātou te whai wai. Umati munga mumai le la. So le fia mati ngā a mosa tauro mapu le lei. Ngā tala fita i lano nei. Se lau ma le lua le vi inga o le tua tātou te pese ai.
whapotonga, la mol atu sao le tātou tina, whamae e lona o le on sanga on sauninga.
O tātou fisoasoani o le suafa o le alii lea le na faia le langi atoa ma le lalolangi. Papei ona alofa muti vale o le tamā i lana whanau. Papei lava ona alofa muti vale o Iova i e matatau i a te ia. Ia e uloto vai. Ia utou wha malolosi. Au a tau te fefe. Whauta. O lo utou tua. O le ao mai le tau i masui. Tau i lava mai le atua. Fio mai lava o ia ma whaola i a te utou. O le alofa Iova mai le vavau lava lea. E o le whaavavau i e matatau i a te ia. O lana ami o tonu foi. E o le whanau a la tau whanau. O wālawina nei le nganga o le tina nei ilo tātou utua. Me le ia tātou tu ina tuai nei ilo na tino ilo na nofuanga mau. Ia tātou tu ina tu lo na nganga i le tua. Ia mana tua le whetalainga Iesu ilunga o le sātauro. Lo utamae o te tu ina tu nei lo ua nganga i o au. Fina ngalo le tua e ona le mana umalava. E wala wina le nganga o lo tātou tina nei. Le mea lea tātou tu ina tuai lo na tino i le tunga mau. O le ele ua tuu i le ele. O le lefu ua tuu i le lefu. O le fuefu ua tuu i le fuefu. O lo mausuri lava lo mātou wha moe. So e whātu ina i laso e whaavavau. I lato uma o e ua oti i a kiriso. O le na tili ua o tātou tino ua leanga. Ina ia whaia whātatau i lona tino mātango fie. Tusa male mana na te mawhaia ai o na whātou i laloina o mea umalawa i a te ia. Na u whalongo li leo mai li langi, whapea mai i a te au. I e tusi, mui e ua oti o e ua oti o i le li. A matai nei o na pō, o le lava, ua whetalai mai ai le nganga. Ia ua lātou malolo, ia lātou ngā luenga tinga. Te fulu male walu le inga o le tua, pai upu mua ma le whai upu muli. Yesu
le tua lo fai te maolo mato wali io Yesu Kristo o io le to tu mo le ola le fa tu tua ia te ia e ui noti o maua le ola fa babau le ola foi fa tu tua ia te ia e le oti lava o ia e fa babau mato to talo mo le loto fa mau lalo ia te oilo mato to mai e fa tu ina mai mato mai le oti o le angsala i le ola o le ami o tonu malolo ia te ia pe ama vai le o langa nei. Ma ia tau le leia i mātou i o luma. Pe a toi tutu mai tangata uma i le aso ngata anga. Ia mātou maua le manuia ua fola ina mai e lo walo pele. Toa tasi ia te i lātou uma o e alo lofa ma mātatau ia te oe. Ua whapea mai o maia o tou le whanau manuia lo utama. Ia whai mo o tou le malo o saunia talu le amatanga. Malo whai. Mātou o le atu ia te oi nei mea umalava. E ala ia Yesu Kristo lo mātou o lii ma lo mātou whaola. Amene o le nei, o le manuia o le atua, o le na toi whantu ina mai le oti, lo tātou o lii o Yesu. O le leo mamo e sili le toto le whenga inga e whawa mau. Pā upenga ina ai o tou, ina i o tou whia mea le lei uma e tusa ma lo na whina ngalo. O lo ngalua i tonu ia te o tou ngā luenga e mātango fie ilana sila whanga. Ona o Yesu Kristo ia te ia pea le viinga e whaabavau lava. Mene ia te utou le manuia o le atua le tamā. Ma le alofa tu noa lo tātou wali i o Yesu. Ma le mafutanga fantasi ma le anganga pa ia nei. Se ia o i le whaabavau lava. Amene. Amene. Manuia lo malang taito. Ai mo me Wau ma ngama koli ni kai au. Ma e a foi la nga luenga fikai kunga le sunga le kausi ka luenga pe bet ba io la fa nga luenga. Sui o ni ai nga. A ko ki la au pa la pai le sunga. Me se ba io la fa nga luenga. A ko ki la au pa la po. Ba io ma ka nga luenga. A pia ni ya. Bia foi uma marco palau para lá. Eu marco aí na Paulo. A confirmar o aiaço para peguei. Bia foi uma marco palau para lá. O mai massa igual pierde ya. Suco para mali. Eu da fumo a pierde ya. A mai a pagua le. Suma cara vena papel ka ko makua malolo. Ya lawan ngai makuk yai. Aka ko. Ya lu yai pale ye makuk yai. Leva fodas. Wase bayubela. Mai ai ngai ya so makuk ina. Makuk pala aku ke pasar lava. Ya, la ka ko pegar o pai, que uma paranga estranha. Ya, eu tenho da ko filho e pensa ko kala, la ka ko pegar o pai. Mo ka ko ti mo. Vai ngalu ngalu.
toa aeo, la pule galuta mua fati toto ipe awolo uloto. Le lupe o esatu ilo lima mokeri so maleta la inga talo fa uali.
Wangalo, pe whaangalo, e whapewhea. E lengalo, o te umapea. Frontline Production. Wafile mume uma. Ole ai se seu en koe la kila. Awa mamalu mapau la so. Awa le fa mo moe o kawu. Ole la awo so ikuola. O mamalu a kokoa. Mamua kamu nei. Suai sungat kamu pu. Yo kala malolako aina. Kulau kalama. E suma yo makuan makagalwen. Lau sunga le ni fai feau. Kau ngaola kupai. Kei longa o kau kala yo pa ia mau sa. O wa kakasi o kako kei loa. Ai kasi al meu kei loa. O le pola pui pui. Lau sunga martingao. O le makaka duema. Mau Piu mo ke kala para mamalu na keroa. O pa ia le piu ai makala o. Mamalu ai ka ko ke pinga ina so. Ele kai o kaukan lau nga ke kala. O masangi ka pai mai ele spalei do kau mai. Pa ia masa mamalu aka ko fera fa ko. Na fai ai pa ia masa mapaoro. Pa ia makakaruenga. Malo fafkai. Fafkai lau sungat fai lau kus. Sui fai lau kus. Pamalo leu fisa. Ni makamakau iai makua ia makakaruenga. Koe inga makua. E malu ale fa. Fiu. Ma fiu. Para mamalu ka kung kakaruenga. Ngaya lala mai makiu kala mo lako ai. Papelo so mako leo. E karolo apa ia. Pa foi peo o yese leo. O ai ngeye le. Ele vai ar falo opo. Nela kaiaku. Ai ngo pa tau maroloia. Nela kaiaku vai alili. Ai sua mar mako ai sa sua. Ai mai se makua lai sa sua ya la puri. Ia mar mako ai nga sa nga. Ile koi fai no ia mea. Ala lai fa sanga ai mar mako ai nga ka. Lao ai vai famua. Aya. Nena masua fo. Nena la kui. Papaolo kau kuku. Kau kemari. Malu ai ngai. Ele koyo ye se launga. Masangi upu. Masangi kala. Wai le kau kau launga koinga.
Papero sa makukala. E fua ka kung kufuangan kau. So maluai. Fainka. Telangia. Ole lawa man maoka. Awa farfasa. E fioma. Ya la kafale. Ai pora pui. E a koe. Pepe fangenge. Ia mana mamaru. Mamaru ole fale lima ia i faneka. Mana gafa. Vai ola ma fale e a koe reka. E o que? Pape a koe. Ole aka oko. Makarolo pa ia. Liu ele sa raunga. Bawa ole a. Vai daso. Mangu daso. Pape o sa makokala. Ora aka upai aku makua maroro. Nunga yao inga. Tersia. Kalo da iei. Aru e kua mako kima. Kasian meka ko kua inga le kua. Delo sa mako kala. Daso upu makala o sau kim. Alo bai. Lau sunga. Lau sikaka le. Lau kakamari le. You. Ele vai ver camelo, ele foi tido no mercado com você aí. Alu ada sung eu kaki muia angor kau fai kau mele kaki muia. Kamari ele o sung. Wah, kau boy. Yoga. Ya kaiko. Yoga, tua papel. Mas quando é uma disciplina, você abre o lau, kamari. Quando é a cena, o lau. O macaco. Fala, tua. Lá, vai com tu. E aí, vai lá, o diga. Ao, falale. Ai, na mahal. Kamari lá. Wait a minute, kamari. Eu, mas Ai, patamali. Ay, palalo. Ay, namao. Duas pulgas, usapa. E pulgas pisou. Ay, pelo, sa ulang ala tua. Ay, palalo. Vem. Karena duas usapa. Kalau lupa saya
Ia ngau e mau. Kamakalake vau kamsiu. Ko ia malo pasese. Ko wafi. Ai palo alo. Ai ma ane amande. Ai falo alto. Ai falo alto. Ao para el leo como le malo. Ao, leo como le malo, pasa lumo, pasa malo. De una marcha o pie. De una marcha mali. Ai palo alo. Ele mau. Ai palo alo. Ai le mau. Ai le ngalele. Bukan sua wa etis bisuka. Bisuka. Bisuka ora wa koyo. Baik. Bisuka ras. Kalau mau baik kan Ai le mau. Ya. Papas. Lima. Kalau kau fala itu sungai tinggal malolo. Hola nene. Yo, mali malo. Ya. Sao pala nene. Kalau kai dia. Lima puluh apa? 50 cukup. Awalnya mau wow.
O pasese le hace cala. Ai le vai. Pasese ya mamá. Ai acá se come acabo de cala pescado. Elvia. Eu subo ali foi água. Mama venga. Pongan ngal venga, kaman ka venga. Halo payo payo. Lo ka kembali dah. Bawa dia lo pasol. Ai falando. Emang dah. Ai đi, ai đi lên lên. Cai dia. Tahu. Maria mana? Cai dia. Kembali. Dia malah sofa le, weh. Lari lagi. Lupa dia lah. Ya kalah. Kalau kaos itu kalau orang biasa bayar 50 apa 50 pisoko dari farol awak kuat Papel sama kukala. Jangan lupa pada ulung. Apa itu skala? Baik kukala kau. Oleh kalau kuah sungai jaya dia. Jaya. Ini lau pada ini masih lau kalah. Hai maaf, hai tangan. Saya tahu kita tidak wala. Kalau siapa dua putih suku, Yuli. Kalau banyak aku sekarang mata orang berdiri. Kalau siapa dua putih suku, suku. Kalau banyak, kau mengenai kau balik. Jangan web. Kalau pakai deusos, oleh aku oleh so berkamu boy. Makua, pada kursi menkangar web. Malu pakai, dia pun sekau payah berlain ni. Ya dosa sekarang orang isi merkau. Karena ini pun mau saya solo berdua dan kita malu payah makua malu. Ya. Ai nhỉ. Không đeo của mau mai. Đã nó đâu phạm một tôi. Ngày mai sau mấy ta cùng phía sẽ đẹp không được một cảm giác. Là cả mấy với cái đẹp rồi. Đang là chỉ phạm không ấy đẹp của. Đi là có cô đẹp thì phải mình đang là không phải nhất. Và các bạn đi ra. Ăn bấy giờ càng là đuôi. Đây. Phải là bút. Awen pasolo pelo bus. Oleh ang usah. Suka. Suka dah wajib ko. Suka. Waktu ulang sampai boy. Awak jadi nang barang. Chào.
Ai, Vaaulu Tupu, Maria foi Paulo, Maria foi Paulo, eu levei outro solteiro, mas foi para ele. Tal, para Aí, Paulo. Kai o vai aku koe ni makua. Kai fa si se siu. Kai la o me me sa koe me ngai ya kai ka. Kai. Kai la ba kua o kua. Ya ya kai ka. Ya isu ku o lave. Era ai. Mo sa ye kai la na le ni. Ni bas ku sapa. Ai Paulo. Ai Viu? Olha o louco da. Pode tirar a vera. Aí falou. Aí de bas ku sapa ku. Ko al palo kau kali dese na kau ko le na kau ko al itu ele itu Nase pero kanga luego ale ko dai ka luego Ai Paulo ko te kala ai la mai ai la ngale ole auso Ah, mas eu caí com a cara de amor, eu toquei a voz da Alô, alô, boa, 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 passar. Aí fica lá isso, o pulo cai no pé. É boa aí, o anga vai, o anga de louco, a rema da rua. É a cama mais um pouco aí. Kang bayak, makamari na lauso. Kai Paulo. Ai la mai, ai Paulo. Ai la ngale. Hai ni. Omin nga. Orko. Orko apa? Yang lima sepuluh dah. Hai Paulo. Hai Paulo, ai essa raça o seu manas mai. Yo, Maria Malak. Hai Paulo. Boleh ngai kuala bodi ini. Oh ngai kuala. Hai nai. Hai jangan lek. Kau mafale na abad. Lima sepuluh siapa? Ini. Hai Paulo. Hai maaf. Amai, awak pasti nak pegada. Mai bang muka ko nga awak tu pegada. Nakia ngasi apa pun ngawa. Ko mai dah laku. Siao paru.
mas putus apa? Kurs. Ai, yo ko ai ngar wen are kue. Ia pai papo ko kako. Kurs. Pusa pisako. Maaf, jangan lelek. Pasisir el kuwaso. Ay, jangan lelek. Susana. Ay, Ada pera pus. Ay, lava. Ada pusi. Ahora pasó a la oreja fuma el auso. Iya. Ahora lo bonita. Ako vai pus kisuko. Denga mo sa taki aí. Ala ngalo maalo isme o de loko. Ako pus kisuko. Awal ko ako vai ka ni awal pa pena. Kasi dia ni ka ako na wo. Ko mai do de la. Vai manes lima. Mau bang sekali. Mau ele com pasesi. Ai, lava falo. Vai lo puse lauso. Amin Aulok. Vai lo puse Aulok. Ai mau. De ngaiola. É para longo el pepeau. Kasiar ka pul ko ol pepeau. Vai, guarda por coca. Vamos ser lá um lau. Eu gosto. Lava. Uau, os bichos. Aua. Foi lá puxa. Aqui. Que ocupe. Eu vou ficar com o que eu vou pagar no falei que ele ia ficar com eu vou pegar. Ai, maaf. Boleh kau fasol. Ai, malu. Ai. Kau dua. Kau dua. Kau pernah. Pero puse el auto. Kakak dan istri akan baik istri mau ni mau air ni jadi. Kau nak luai. Kamu kalau ke kursi dia. Ibu boleh ibu soal ibu kasar. Kalau baik dia. Gol de lua. Gol, cai, gol de lua. Pouco não foi já agora.
Perkai. Bolu de lua. Kai le maa, kai pala. E lua buka kai pisenga ia. Teka. Ia mo ya, ai pa mau ngai sama i mua pa i ngoi te a. Ia pa avo ni te e bere. Ai pe me ko i ngoi te. Olo ke pusi lea. Au, ke kala. Kai pe. Mai lo pe ka. Tur. Lua. Kai pese, ia manis kai pese. Kai pese lah. Dari aku, Kai le maa. Ali leko balong, dia mengumpul ko aku. Apa yang loko ai le balong le mo ale te au dia ko vai. Balong. Kai pese na. Dia ngau pa ya. Dia ko ia ngala wai. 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 Ya, aduh pakok. Olo yai mangai. Pai keu. Angai ba. Olo gua lo mo kuale. Kau mai loe sa ro ki mo ko fai kayu. Ele soko la ki sau ke wo i pe sau ke mo sa ro fu le lo. Le olo. Kai ma ak. Era di ke ngala mo. Kai la ba. Gol siapa? Gol pisuko. Bebele upu Vaaulu Tupu ia alo fatu le lua tua oi. Oi lava ia oi. Kai pala, kai. Analo. Tei. Pero se macureu. Macureu caralho. Au sunga le pai au. Kai skena au. Babalu le au. Aya le au. Koe inga ba kuo ka ko box. Kau mau kuo mo fiu mo ki kala. Kai ISS. Au pai se pa kala ka ko box. Aku yang buat lagi aku ni kau ni atau anak kau kai aku buat ngopi Aso sama buat ele sengalo si lagi mo ada lagi mo ada mengkuai supaya kau dia mengkuai dia kalah tu mana ini masalah kau beda. Kai. Lua sepuluh semua. Mereka panjang kau usah lua sepuluh apa? Kai Vaaulu. Dia lah masuk. Aku lihat soal apa warna apa warna sebab. Apa umur baru foi apa segala yang kau fai sesi ba. Umur fai lah sampai. Orang
na kana wen alo pa kai de usai la puso ma coveu le hace yo mai goma la so vale a sopa para o boi. Cagaruema. Olha que é o mapu. Mesmo que cala. Sube el pelocus. Pelocus e malo no cofisa. Malo va cai. Malo le aso no cua. Como le afio vai cala vai alva. Pelo so macu deu. Malo luak. Hace feo pai macu malo Roma na ninguém. Ia wa. Mangava mai ia mo ni me se kene. Awa makitiva, né? Ai ga makitiva. Ko pai wala ai ga ia ave me deri. Ya wele so ni malu sima. Ko fuanga palang. Na malu dua ko ra sa ni mo. Man kajele amo me uba. Ya. Ya ole mang kwa ka falu makuan kanga due. Mau la kofa mai ngi e me la poi pa de nga lue nga le kua mau le lu malos wala po da de le nga lue nga le kua le mau lo malos una la pe lo le nga lue nga oi fa mo el malos mau pu film que kala wai de malos como kanga e malos ko fa ma poi pe fe au le ka ku nga pe au lo fa panele ban como kako ko yala gay ye o ye ko fa amo man mo tio la lagi ban gai ku kako au lo pa io kanga dueno pa io nauso ye yai de file bu le ku me uba o da via ile so apenas ma kala fiu lo la ko le Ciao, Kalele. Hai parat. Siau se le gile awal pai ngua ngada. Sa por polo war ngadu ngada kuah. Apa ada yang menguia lau lau ka. Awak ngai ngau lo koko. Ke solo lo fue. Bawa lau lau ngai por pui ma kuio tukanga lue ka bena urok. Yo le upule makana ya. Nage mama ma kuo ma lolo. Bawa la maros. Masih na maros wa e ba. Bawa ka ka. Awal ko fa sungari kembama kinga malolo mang malo ya mai koyo ko ni ma de ko na ko ai mo wi au ko mo ngafa au sa u se ma mal ko ko ke ya si de ko de ko pero se ma ko veo ko un bon ba ko lau ka fiu ya lau ka wa ni de lau ka ya lau me de pero se ma ko kala malaman ba ko ko mo wi lau kraima Nei voi so mga ko pun kai lo sa. Kala. O le ua fai foi aqui Maria, ma o papo sanga ma ka ulu ba kere ka ka. Ia e fanga le ulu ba ke ba e se u da blangi de ko bua. O va de tua ma lo maro. Deu fai alo ko foma que o cara ma ko famo mo, va ma ko ma lo ma maro. Ah, o papai é caos. Levar o volume, vai fazer o volume, na cor, aí. O cara. E tu aí, awa, o que bisa. Oh iya, alul foi no kau sangat. Ya, mas com foi cau, a macama que faz foi vai já só que cau, mas só. Ah, o ali não. Solo vos o macro. Ai, folo mo inga. Ba ya ba por kana luega. Sumai. Ka ko foi ti au. Ai, ma volume mo kana luega, le suwa que forma kana luega. Malolo.
Bawo lunga mtanga wenga maya ye ma kuasa yo ayar kupa ngau wo kansan man. Kala. Ya. Ole opo fiu ele sili ya se fa tse. Se ko fa bo le fa na. Sa se kaili. Ko se ko pa pala. E anga ko mwai de so ma ka fiu. Kai. Ahora kala fiu. Se wong yo. Kala fa role. Wa malia fa ngai ba. Wa we fa ngai so. Ngan we ngai de ku. Fa ma ro. Fa le. Ngai ba. Ka ku fa ngai ai. Sidi mon ngai we ngai de yo la la. La fa ko kanga ke kare de yas. Wele ai se vai pa mo ai yo o ya. Wo lo wa ti mo makangi le lai. Sai. Jangan ke masangi de ka su fa nganga. Ya nganga. De masangi ka su. Ayo we fa pie, na por kana we. Ya we si kia, ayo kana we. Dio, ba ya. Ka ko kile se already. Porque caro ma kuon kana we ma. O se kui fa ya kana we ma. Lo rangi so sia ma kama inga. Se ko fa kum. Kai. Lo kama inga wa ngau ngau. Se ko fa osa. Lau kanga malau ako. Lele wa ngau. Ongola. Be lengo tuor malo. Yo ma ya. Aka ma isa ma ko kala. Kai. Ai ma ko kala le lang. Ko fa mo ya ma salo ma ko malo. Ai lele ko. Ma ko malo ma malo. Ko so la ko fa. Ai ma malo le. Ko la ko fa. Ai. Ko ko ai ma se au ma na. Ko fa va ka pa ma ko ma ka ma mo. Ko fa ka ma lo ko ai. Ko ma ka ko fa ai. Ko ya so que fia ko ma ya ka. Ko so la ko fa. Ko fa ko ka ka ka. Ko so fi ma lo ka se ai.
No.